Урамра кӑрлач уйӑхӗ. Пурте кӑшарни сиввисене кӗтеҫҫӗ. Анчах ҫанталӑк тӗлӗнтерет. Хӗл варринче ҫумӑр ҫӑвать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра ҫанталӑк палӑрмаллах улшӑнмасть. Ҫӑлавҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх ку шыва кӗмелли йӑлана улшӑнусем кӗртме пултарать. Кӑшарнинче юр ҫусан тыр-пул лайӑх пулать тесе хӗпӗртенӗ хресчен. Кӑҫал вара ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавнашкал ӑшӑ ҫанталӑк 1925 ҫултанпа пулман. Эрне вӗҫӗччен вӑл палӑрмалла улшӑнмасть, теҫҫӗ синоптиксем. Ҫумӑр, йӗпе юр ҫума пултарать. Ҫӗрле 5 градус таран сивӗ пулать. Кӑнтӑрла 2 градус таран ӑшӑ. Пӑр хулӑнӑшӗ Шупашкарти шыв усравӗнче 20-25 сантиметр. Сӑр шывӗ ҫинче 32-37 сантиметр. Паянхи куна пирӗн республикӑра кӑшарни каҫне шыва кӗрсе тухмашкӑн, вака кӗрсе тухмашкӑн 57 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл ҫак вырӑнсем ӗнтӗ 57 вырӑн вӗсем пӗвесемпе кӳлӗсем, юханшывсем ҫинче пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне тата 70 ытла вырӑн хатӗрлеҫҫӗ пирӗн республикӑра. Монастырьсем, чиркӳсем, ҫутӑ ҫӑлкуҫ патӗнче пулать ӗнтӗ. Сывлӑш температури хӑпарса кайнипе пӑр хулӑнӑшӗ чакать, ҫирӗплӗхӗ те пӗчӗкленет. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса Шупашкар хула администрацийӗ Йӑлӑмра шыва кӗме чарнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 4 вак хатӗр. Вӗсем яланхиллех Атӑлта, арҫынсен монастырь ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Вакӑ патне пырсассӑн, вакӑ ҫумӗнче шыва кӗме ҫак ӑшӑ ҫанталӑкра нумай халӑх пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та инкек-синкек ан пулса тухтӑр тесе эпир шутлатпӑр ӗнтӗ вакӑ ҫумне майӗпен-майӗпен чылай ҫын ан пултӑр тесе пропускной режим организовать тумалла пирӗн. Малтанхи ҫулсенче пӑр ҫине алшар ҫын таран тухнӑ пулсан, кӑҫал ҫирӗмрен ытла кӑлармӗҫ. Ӳсӗр ҫынсене те кӗртмӗҫ. Кашни вакра пӗр вӑхӑтра пилӗкшер ҫын шыва кӗрӗ. Пӑр ҫинче те нумай вӑхӑт ирттерме май пулмӗ. Вак патне пымалли ҫула та йывӑҫ хӑмасемпе сарнӑ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем вырӑнтах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.